Jadi mangalo tu parmusik, pertama mangalo musik apa dulu. Jadi dison hita. Hula-hula Pasaribu, dison tondi Borbor Marsada. Jadi mauliate ma di hita, dison ma hata. Jadi i do tutu di bere niba, tondi nang di bere. Dison ro do hami i ma sian punguan Borbor Marsada, boru, bere, ibebere, Cianjur Humaliangna. I ma di na marsiala ma tutu di ari na uli, di ari na denggan on, di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon bere niba dohot ibebere niba. Mauliate ma di Tuhan, mardalan di bagasan las ni roha. Jadi dison adong do hami sian atas nama punguan, kado dohot ulos na ganjang, ulos torop rambu. Sai anggiat ma tutu di parkeluargaonmuna ni bere niba, songon i nang ibebere niba, sai dipasupasu Tuhan ma parkeluargaonmuna tu bere. Jala sai anggiat ma dipasupasu Tuhan di parkeluargaonmuna, tonga-tonga maramudu di tondimuna, situbuan anak, situbuan boru ma ho bere di parkeluargaonmuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandok, pinsar ma inna mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu boru na malowang sari, anak na gabe raja panungkunan. Jala suang songon i pe tutu di hamu bere, di angka na mangalului, di angka na ringkot di parngoluan on. Tu dia hamu tutu mangalangka, sai tusi ma hamu diramoti Tuhan. Asa songon i pe tutu dohonon nami, pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ganjang songon i pe hata na boi pasahat nami bere dohot ho bere. Songon na didok situatua ma tutu dohonon nami, mardangka ma inna jabi-jabi, mardangka ma inna dompak bungkulan. Hata na uli, hata poda, hata tangiang sian hami saluhut, i ma pomparan ni Borbor Marsada dohot boru dohot bere na adong di Cianjur Humaliangna, sahat ma i tutu tu hamu, saur ampe ma i tu hamu Tuhan. Jadi songon i ma hata sian hami sian atas nama punguan, mauliate. Jadi mauliate ma di Amanta na martua Debata. Ala denggan do ulaonta on mardalan sian na sogot sahat tu tingki on. Jadi di hamuna hela nami si Samosir suang songon i boru nami. Dison ro hami hulahulamuna, i ma marga Pasaribu suang songon i sian Borbor Marsada, Cianjur na Humaliangna. Molo tung pe songon on haroro nami hela, suang songon i boru nami. Gokhon i ma siadopan joujou siadosan. Di gokhon joujoumuna ro hami di apala tingki on. I ma di parsohot ni pahompu nami di apala tingki on. Sai anggiat ma tutu siganjang umur hamu hela, suang songon i boru niba. Siganjang ari on dipasupasu Tuhan angka na nunga di tanganmuna, asa adong dope baenonmuna laho parbudubudu, i ma angka pahompu nami. Jadi songon sidohonon na marjua ma dohonon, balintang. Andor balintang ma inna baen togutogu ni lombu, andor titi baen togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Gantian ma hami yang nikah. Dison ro do hami ompungmuna, suang songon i tulangmuna, i ma na laho pasahat ulos, ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Sian dia ma tu bulan ni ari on, dalan nami on martangiang tu Amanta Debata tu bulan ni ari on. Anggiat hamu dipasupasu tu bulan ni ari on, manang na tu dia hamu mangalangka boru. Songon i pahompu ni na dua. Songon na didok na matua ma dohonon, dipatinakhon hujur di topi ni tapian. Tu dia mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Jadi di hamu parmusik. Gabe ma. Ulos panahani, i ma tu pahompu nami, songon i bere nami. I ma paruahon tanda ni holong nami. Jadi baen hamu ma jo musik. Somba ma Jahowa Debata. Di hamu punguan ompunta Ompung Sigar Samosir, Pasuka Samosir. Songon dia do. Sok kita. Tadi. Jadi, kita beda itu. Kan ini kan yang belum di. Sang gereja dong, den. Mauliate ma tutu di Tuhanta, dison ro do hami amang, terpisah sian ompunta Ompu Segar Samosir, na mangkalashon, i ma di anakkonta, na manjalo pasupasu sadari on, sai tongtong ma nian. Di abang dohot di angkang, sehat saribu-ribuan, suang songon i di anakkonnami, di na baru marumah tangga. Ikutilah apa yang dikatakan firman Tuhan, satulah diam sama. Nah, satulah diam sama. Selalu hidup ini berpedoman dengan Tuhan. Jadi, ala dison do hatimuan nami, Ompu Segar Samosir, di parmusik nami. Mangido ma nian hami, songon ala rap do hami dison sian ompu nami, Ompu Segar Samosir, baen hamu ma jo gondang Rap Seni Mutu Au. Oh ya, begitu katanya. Santabi bolak ma di hamu na huparsangapi hami, horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Hulahula nami Raja Simanjuntak, tulang Raja Samosir, bona tulang Raja Simamora, tulang rorobot Raja Samosir. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Pangaribuan, Raja Damanik, Raja Manullang. Hulahula ni anak manjae, Raja Simbolon. Raja nami, mauas do hami di angka hata pasugabe. Tarlumobi angka di bagasan tangiangmuna marhitehite tu Amanta Debata pardenggan basa i. Dohot di angka parbue ni holong. Raja nami, on ma tingki on ompasna. Pasahaton nami ma tu hamu partingkian. Di na laho pasahathon angka hata pasugabe tu hami saluhutna angka anakmu, tarlumobi ma i tu beremu dohot borumu. Alai marpangidoan do hami, raja nami. Molo boi dos rohanta, hulahula nami Raja Simanjuntak ma na gabe pargomgom. Jala hamu ma panangkaphon tu bagas ruma tu Hayam Wulung. On pe partingkian do pasahat hami tu hamu. Raja i ma na mangaturhon. Boru nami. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Siahaan, partingkian naung pinasahatmuna tu hami. Di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang, on ma tingkina hita pasahathon hata gabe hata pasu dohot parbue ni holong tu pamoruonta, tarlumobi tu pengantin. Parjolo ma asa langsung ma mangarade hulahula anak manjae Raja Simbolon. Maju ma tu jolo. Gabe jala horas. Hulahula na marhahamaranggi Raja Manullang. Mangihut ma Raja Damanik. Tungkon ni Raja Pangaribuan. Pangaribuan. Raja Manullang, gabe jala horas. Raja Damanik, gabe jala horas. Pinasahat ma tu Raja Pangaribuan. Mauliate di Tuhanta, mauliate di saluhutna. Di hamu, lae nami dohot otongku son, dohot pos nami, di hamu son. Ro hami son, hulahula hamuna. Tung sidung on, langsung ma mangarade. Tama do hita mauliate tu Amanta Debata. Tulang rorobot Raja Samosir. Bere nami dohot boru nami son, di bagas joro ni Tuhan i, manjalo pos bagas on. Sai didongani Tuhanta ma hita saluhutna, tarlumobi hamu lae dohot ibotongku son, sai ganjang ma umurmuna, sai pangidoan hita saluhutna. Di bere kami, dan boru kami di sini, kami datang di sini, pulang kian ya. Ini boru kami juga. Kami pulangnya pemudamu, ya. Sinore. Kami mengucapkan selamat buat bere kami dan boru kami di sini. Menempuh hidup baru. Kiranya Tuhan selalu memberkati kalian semua dalam rumah tangga kalian. Kata pas mandok, bintang rumiris, ompung na suorop, anak riris, boru pitolop. Bere nami, boru nami son, pasahaton nami do ulos, ulos na hombar tu hamu saluhutna di bere nami dohot boru nami. Sahat solu ma sahat horasan. Ai pasahaton nami ulos na ganjang on, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Naek ma marende. Songon i dilambaihon, sogot do. Ndang boi songon jolma baen on. Baca ni on, liat sekali. Baen boi do da. Na marsimangot do i, na icueki hamu. Pola ni mangan na sangkot baen songon i marende. Sigul, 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 na han. Dena ide musuh mangan, ide. Dan baik-baik sama mertua dengannya, begitu juga sama bapak sama mama. Ya, itulah ibarat orang Batak yang katanya patik paling hukum Taurat yang kelima, ya. Itu paling penting sebagai agama kita dalam ya. Semoga bagi majuangan. Pasahat hami ma muse partingkian tu bona tulang Raja Simamora. Sahat ma tu hita hulahula Raja Simanjuntak. Songon i ma nang dongan tubu nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, na adong di sektor 17 Bekasi, Tambun. Asa rap ma hita sauduran. Rap maju ma hita. Songon i rap. dohot boru nami, bere ibebere. Songon i nang Simanjuntak Sitolu Sodaina na adong di luat on, asa rap ma hita. Jadi di hamu iboto nami dohot lae nami, tarlumobi lae nami be. Dison hami hulahulamu Simanjuntak, rap dohot dongan tubu nami na adong di sektor 17 Tambun Bekasi. Jadi parjolo ma jo hupasahat hami partingkian tu dongan tubu nami na sian sektor 17. Jadi tu hita, dokkon dohot jouon ni hami lae dohot hami tontu parsadanta Simanjuntak Sitolu Sodaina na adong di sektor 17 na di Cibitung. Molo mamereng torop ni anggota luar biasa. Adong do hita mar-55 KK, alai mamereng situasi. Jadi las ma roha ni halak lae dohot halak ito. Jadi sai lam jojor ma umur ni lae dohot ito, do ma saparsahiton. Sai lam terus nama. Ate lae da ito da. Tuhan memberkati buat pengantin ya. Jadi di Bekasi ini ada namanya sektor 17 Simanjuntak. Ini kumpulan Simanjuntak ya yang ada di Cibitung. Kalau di